intune abana abangaini intune gesakweke ngaini ntorigo chikongainu n'abantu bamwire gosoa marriage na kasongo basali obuya bwomogusi naro toko batebinga one time arambe bwenzi okogenda State House one onde bwenzi otato igwere one onde bwenzi okoira chibese chaga chimotantani one akogendo oikato boriri baga ngekogera into tomochorete ere buya gosere bobe gato boriri baga gosena bere igo buna tore iga into no tu atigaira bari togo chora abantu bari tobwate chinguru kulingana ne katiba ya Kenya ekebungo nambe yemo gegotebanga chinguru chonsi pi nigo chire soko bako gwaito egiakabere giatenga nabo toko represent kosto abantu bato represent igo moroje bari ngo to represent bare gaki igo tiga tu represent ye igo bono we are applying article 2 of the constitution which states that we may represent ourselves or we may elect our leaders to represent us, but as per now, we are representing ourselves. To iwana ndirego. Arambe. Arambe. Onde bwenzi okogenda State House one. Onde bwenzi otato igwere one. Onde bwenzi okoira chibese chaga chimotantani one. Okogenda maminja. Onde bwenzi okogenda maminja yetemira kyomogusi yakwanire igoto komuranga y'abantu bakweta banzu bibamutarire bamukwanire mwagira baywa mwagira muntu ndakene n'omurembe akora abantu bazirete abamisiye bayita barimo kugana State House ayo moko ya State House manya abana bayita bara bakora y'isukuru koru 2017 koru 2010 badabwa byama bagayo bwarimu amabagayo banyagitari amabagayo bosigari tiba yasije para stado abandi bakora driving badabwa kigari cy'iserikali kikonya koira kikonya gukora kikonya gukendi babwa abantu ekiko bwata abantu nonye kisibaru eki abana baito bari kubakiendi ngwanje muri mara dama bagayi akenye mongo ngana kujeri weru ya misingi mozi koi oire mokalo ndura baguzitu akani ndura dibazecho no akani ndura dibazecho. And I want to dispel fears that people have out there, especially the keyboard warriors and those who are naysayers, that we are not supposed to pay a courteous call to the head of state. I think that is small thinking, that is not mature politics. We know that this time, the mandate that we were given by the people of Kisii County lasts for 5 years. We are year 3, we have 2 years to go. And as leaders, we have to take leadership roles. Watu wamepata maendeleo. Imaanishi ya kwamba sisi tukienda kule Ikulu kuzungumza na rais tunaenda maneno ya siasa. Siasa itafika, tutachapa siasa sisi. Tutaamua ni upande upi ambao tunaelekea. Lakini kuna cheche na chocha katika ya wale ambao tunaita mabloga. Tunaweza kuwahimiza ya kwamba sisi hatuwezi kuja kwenu kuwauliza ruhusa ya kuenda kule Ikulu kujadili na rais maneno ya maendeleo. Sisi tumechaguliwa, wengine ambao waliteuliwa kwa upande mwingine wana sababu ambayo wameketi kwenye bunge letu la Kisii. Sisi hatuwezi kamwe kufuata maneno ya bloggers. Sisi tuko na uhuru, tuko na akili timamu ya kuweza kujua ni lipi tunafanya mzuri, lipi tunafanya mbaya. Kwa sababu kuna machangamoto ambazo tunapitia kule kwenye vijiji. Wagonjwa wakipatikana wanakimbia kwenye MCA. Wagonjwa mama akipata shida yoyote anakimbia kwenye MCA. Sisi tusipoenda kwa rais hatuelewe, basi hatutakuwa na kamwe. Intune abana abangaini intune gesakweke ngaini ntorigo chikongainu n'abantu bamwire gosoa marriage na kasongo basali obuya bwomogusi naro toko batebinga one time arambe okogenda maminja onde bwenzi okogenda maminja yetemira kyomogusi yakwanire igoto komuranga y'abantu bakweta banzu bibamutarire bamukwanire mwagira baywa mwagira muntu ndakene n'omurembe akora abantu bazirete abamisiye bayita barimo kugana State House ayo moko ya State House manya abana bayita bara bakora y'isukuru koru 2017 koru 2010 badabwa byama bagayo bwarimu amabagayo banyagitari
aba bagayo bosigari tiba yasije chiparastato abantu bakora driving batabuka chigari chiserikali chiko nyakoire chiko nyakokara chiko nyakokendi babwa abantu chiko bwata abantu nonye chisibaru echi abana baito bali kubakiendi ngwanja muri mara dama bagai akenge mongo ngana kojeri weru ya misinjiri moji koi oire mokalo ndura bakuzitu akani ndura kidibeze echo no akani ndura kidibeze echo Bwenzi okogenda State House 1 onde bwenzi otato igwere 1 onde bwenzi okoira chibese echi chaka chimo